Ke men ku esaki IMF ta bisando ku nos ta rebahando nos debe konsiderablemente, nos debt to GDP, e ratio di nos debe na nos GDP, i ku pa 2028 ya kaba nos ta yega serka di e meta ku nos a palabrá ku Hulanda ku lo bira 2031. Pues esaki ta un otro señal hopi positivo. I un di e otro konklushonnan positivo di IMF ta trata e desempleo, ku nan despensami nan tambe ta yega na e konklushon ku esaki ta bahando. Durante di pandemia el a pik te na 8.8%, pa 2022 e ta na 6.6% i segun e último análisisnan esaki ta bahando aun mas. Esei ke men ku mas i mas hende ta hayando trabou despues di e pandemia. E no ta na 5.9% ainda ke tabata ta promé ku pandemia, dus nos no a yega nivel di pandemia ainda, tin hende ku ainda no a haya trabou, pero nos ta bayendo den e bon direkshon. Esakinan ta kuatro indikadornan ku IMF a usa den su rapòrt, e concluding statements di su estudio hasí, i nan ta duna tambe algun proyekshon ku ta importante pa nos para keto na dje. Un di e proyekshonnan di e tempu nos dilanti ku tambe ta hopi positivo ta e kresementu ekonómiko kon nan ta mira. Otro paisnan ta luchando pa tin un poko kresementu ekonómiko, pero na Aruba nan ta mira ku pa 2023 nos tin un kresementu ekonómiko di 2.3% ainda i despues ku nos lo sigui tin kada aña di nobo kresementunan ekonómiko di 1.1%. Nos meta komo gobièrnu semper, esaki ta promé ku pandemia kaba, tabata ta pa nos tin un kresementu ekonómiko kada aña di 1% i awor ku nos ta mira ku IMF ta konfirmá esaki, pues e pasonan ku nos a tuma ta tambe pa nos sigurá ku den futuro Aruba lo tin kresementu ekonómiko.